er 62. Við erum mættir á lokapeysunni. Við erum æskolt á Instagram ekki. Let's get it, let's get it. Við erum þessum spurningum hérð. Vil ég sé eitthvað á YouTube? Já. Fuck. Það er uppsett. Það er uppsett. Það er uppsett. Jú. Hvað er staðan? Við vorum bara lazy eitt kvöld og gerðum bara eitt lag. Við ætlum að gera vídeo núna. Já, það er uppselt á viðburðin sem við ætlum að taka upp á. Og en fuck it, við ætlum að brjóta inn. Blas er að spila. Blas er að spila. Nei, Chase. Já, Chase. Chase. Og þið ætlum að krassa partíð hans. Við ætlum að krassa partíð hans líka. Chase. Annars að láta vita því. Ezekiel, Ingi Bauer. Já. Og mér sem fyrir lokapeysuna, hann byrja klukkan 8 á Bryggjusvæðinu, þar sem lokapeysuna er, skilur, og getur fara klukkan 8 og kipta með það. Okay. Anna, En ef maður mætir á bryggjuna klukkan 8 þá byrja miðan sem fara á staðinu. Geðvegt. Þarna, Esi fer bara með Stefáni. Já. Við erum ennig að bíða eftir honum. Ef að hoppa inn í bílinn. Hérna sjá að Sigilgar hoppa inn í bílinn. Það er sko Nathanis. Já. Hann var að spá hérna, hvað þið getum sótt hann? Hvar er hann? Nei, hvað er það? Herri, við erum mættir þetta á írska daga. Ey! Já, þið eru með þessa. Það eru fáir sem vita það, en Ezekiel Karl muni eftir allir spagli þegar hann var besta vinur minn. Ekki lengur, komið nýja besta vin, það er Ezekiel Karl. That's it for real, sko. Við veit ekki margir ef þið eru albræður. Já, já. Albræður, albræður. Já. Kaldi því. En margt þetta er báðurna, hvað heitir hann aftur? Ingi Bauer. Ingi Bauer. Ég veit ekki hvað það er, sko. Nei, það er bara við. Ég hef kunnið alltaf að fara að... Já, þess að maður... Ég er nýi eigandi Ice Cold. Ice Cold, Ingi Bauer, Ezekiel Karl, Sefóli. Var þetta ekki bara, hvað segja þær aftur? Yfirtaka. Nei. Mats Mats make in heaven. Hvað ættir að fara í núna? Ég heiti ekki Ingi Bauer, sko. Þú vill fara á austur, ég vill fara á prikið. Double cup sem ég er að sippa á. Erum við ekki að fara að spila lagið það? Það þú að gera? Hvað? Þeir eru að koma til 10 mínútur. Já, er þið bara að senda lagið það? Væntar þú það? Það er eina grúppsjátt við þingar þetta. Veistu hvað við erum búin að taka upp mikið það dæmi? Ég er bara að segja, ég veit hver þeir eru. Þeir eru með svo rugluð lög. Þetta er ekki eðlilegt þessi go fucking lög eru með. Hey, já, komið í sal, við erum velkomin í flokki. Við og Easy erum á írskum dögum. Kveikið á! Good again! Við erum búin að tína Inga og Chase. Ég er Inga! Við æskolt á Instagram ekki? Let's get it. Strákar mínir. Bjöllukrúi, ekki neitt. Subscribe, Bjöllukrú, ekki subscribe, Bjöllukrú, núna. Já, maður, sjálfins. Hei, flokk. Sigil, er það lægum að mynda? Takk hérlega fyrir að horfa. Subscribe, kommenta, like, deila.
Já, muna fucking subscribe hans. Ef subscribe ekki þá eru fucking lúðar. Þá get ég hundinn ykkar, ég saxa niður grillin á grillinu. Stefán er hálfur japani. Ég er bara að rokka þetta í allt kvöld, bara með Ezekiel og Chase og það bara vera að gegja. Ég er að segja að Stefán er hálfur japani, hann getur hundinn ykkar. Og þetta búið að gegja kvöld, Ingi var að...